إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tairansa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Koumor hókor mazé aziya 10-12 bosór foijjonto awaz dir. Allah tabaraka wa taala añárar awazore kobul gorí louk. Koume buzíyore amol goríbolla toufik douk. Ó báiyain, añára honikore hono hasorot gorí hotá hoiddé no. Hasorot kiyólla gorá forer? Tuñíyo bái, añíyo bái. Tuñíyo Rohingya, añíyo Rohingya zodi ódde óile, eçé forók kiyólla gorá forer? Forók kiyólla gorá forer? Gail kiyé diya forer? Tuáñrttú ziyán zorurot, añárttú yían zorurot no né. Añárar moksód ki? Añárare Bormaye zenosaid gorí faittó, zulum gorí faittó. Añára zodi añárar koumore añára no besitam buli óro, añárare zulum gorí no faittó. Añárare Mog Bormaye zulum gorí no faittó. Mog Borma etik dine daiyore hoçé zaitó fatta futta no táito. Tuáñrar bútore zin niki nafak ókkol asé, din hára felaiyé de, koumiyot hára felaiyé de, hodún de asé, usu asar torik óiye de, héndilla manúic zin niki asé, e nafak maincé ítarare sáñt di diyóre, tará aijja añárar loi mukabela gorédde. Hétolla Allah de Allah Rosule mana goijjé de cis, yíanottú rukíbolla kucíc goró. Kolma foró, za goijjé tá, kolma foró, musolman ó. Musolman ó. Aññí kolma foijjí, musolman óile bóli ki? Hindu yó zane tuáñr musolman kolma. Kafer mucrik yó zane tuáñttú ar beci. Tuáñttú amol loiyóre zabi de jonnot faiba de. Tuñí zodi dinor uore no solot dóri, kolma fori hono faida nai. Kafer yó to forer. Etolla dinor uore solibálla kucíc goró. Allaye Kuranor mazé hoódde hondilla, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Fura din, din Islamor hókum ahkam zin asé, ín maniyóre tuñí ki goró? Din Islamor mazé golo. Ín maniyóre ki goró? Nomaz foró. Ín maniyóre ki goró? Dinor hédmot goró. Yían hoiyé de na. Kiyar baró hon asé né? Kiyar baró dahái do. Etolla tuáñrare gumrar mazé, gumrar mazé logi goi cóitane. Gumrar taitore hótom goró. Gumrar taitore hótom goró. Gumra ókkolore beizzoti goró. Etolla báiyain, dinor uore soli, koum boni, koumor tahátot mazé awaz dile, híyanor mazé Allaye rahám goribo, Allar torfóttu rahámot aibo, tuáñr bonda ókkole tuáñre ki goribo? Muhábbot goribo. Yían no zani de. Thana thani, uca moca goródde, ín kiyólla goródde? Kiyólla goródde hoitte? Baittar mazé buzíbolla Allaye demak beggúnore di. Uggúa salan faga dóno niya. Salan fagar mazé hodún fut diya fore. Héçe hodún haza diya asé, na haza diya asé. Tóile háibar ottór mazé zendilla haza, íba há zaibo, há no zaibo, íba há no zaibo. Tó futtó beggún diya foribó. Hétolla ekkán hókumot solti bout kissú mani lage. Kissú fol lage, kissú sur lage, kissú dhahain lage, bout kissú mani lage. Tuñí miçá zodi hóro zodi no táile, miçár kodor keéngori buzíba? Sá hoó sai. Tita zodi no táke óile, miçár kodor keéngori buzíba? Mozar hodor keéngorí buzíba? Hétolla iín beggún córi diyóre. Tuñí zodi musolman ódde óile, mumin ódde óile, Allar hókum manoiya ódde óile, bái bái boin ódde óile, tuáñra iín córi di félar torika. Foicá loi binna musolman házir né kafer? Binna musolman házir né kafer? Hétolla iín beggún córi diyóre, Allar rastar mazé zodi lami faródde óile, tuñí Allar rastat lamiyóre ham gorí faródde óile, tuñí mumin, tuñí mumin de, tuñí musolman de, tuñí mumin de. Hétolla Allar rastat lamibálla kucíc goró. Añárattú gal maribálla honó kucíc gorá no foré. Gal beggúne mari zane. Decór bútore óite, baáre óite, zedún asó, zinottún foicá hori asé, foicá horir modot goró. Zine lamibálla cókti asé, beggúne lamibálla kucíc goró. Híyan bade ar honó ham nái eçé. Eçé honó ham nái ar. Tuáñra siyasot no háribo. Siyasot gorér na siyasot gorér. Nafak siyasot din gorér. Koum buli hoiyóre duha zindigi der. Iínoré beizzoti goró. Izzot no diba. Iínoré izzot no diba, beizzoti goríba de. Kiyólla añárar aijja besi, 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 25-70 bosór foijjonto koumiyot, nationality, koumiyot beggún loi félaiye. Beggún besi diyóre, fura koumoré koumiyot sára, nationality sára gulam banaiyóre goráibolla buli saá de. Añáráre Bormar hókumote zulum gorí no faittó. Tuáñr nationality nái, koumiyot nái. Gulam banaiyé de tolla. Tará mone ze mone gorí faredde, mone ze mone hoi faredde. Arkan hoó de Rohingyar. Rohingya hoó de ibá, Rohingya Thailand sa. De kain firini kiyólla banai faijje? Tuáñra beiman ókkol tuáñra faijje de. De kain firini tuáñra beiman ókkol tuáñra nationality besi félaiye de, besi de to félaiye, ar tuáñra de mati no fariba. Hétolla Rakhine firini banai faijje de. Arkan hoó de yián Rohingya. Rohingya hoó de ibá Rohingya Thailand sa. Añára Bormar Thailand sa no. Héndilla juab do. Tará fottí hoó de nainganda, nainganda. Kiyór nainganda? Añára bidecitta no. Arkanor asóli bacinda, asasi bacinda óilde ibá Rohingya. Arkan hoó de yián Borma no. Bormaye zulum gorí gorí aijja añáráre hátiar dóri dóri aró Borma banai aró añáráre zulum gorí gorí aijja ettú foijjonto aiccé de. Yiánor uore iman ano goi. Zodi yián tuáñr dilor bútore gólode óile tui koumolla de, dinolla, decólla ham gorí faribá de. Añára besa kinat zaiba goi, kiyólla besa kinat tijara félai diyé tará engori hosora ókkol mela maijje engoriya. Hín dóri dóri hái hái, nize hálak no óiyo, koumoré ki no goijjó, fura koumoré hálak no goijjó. Allar waste. Ar tui mate to mon no hoó de héçe bout hotá fúniyóre mata zadde. Ezzone ezzonor asé attack gora, ezzone ezzonor ducmoni gora, ezzone ezzonor hásot gora. Kibir, tokobbori, iín kiyólla goli giyói? Tuáñttú iman nái de tolla, din nái de tolla, tui musolman no de tolla, musolman no de tolla tuáñr zulum hoódde. Aijja Allar azab no óiye, Allar azab muntú aibó. Híyanor intezar goró. Híyanottú basibar no só. Allaye añáráre duniyar maze feçáiye de emtahanolla. Kintu añárar kessú nái eçé. Hétolla fuain suain diyé de hín, tuáñr húnottú banaiyóre diyé de tuñí falana goríbolla. Hín fitna. Doulot hoó de hín fitna. Zodi sóiyir uore zodi tuñí dibar dinor uore zodi saraiyóre Allar zora di faijjó de óile, hítalla ajor azim óiye de. Hétolla bazi ókkol, nizor iman loiyóre mozbut táko, cóitanor duhattún basibolla kucíc goró. Kamiyab ma foóñsiba, ar nakam. Izzot no faiba, duniyai no faiba, ahérat no faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.